Dja bu xinti ma kuzas bons sta ben na kaminhu ô nau? Pur isu, N ta konvida-u a fika nes vídiu pamodi el ta ben ser interesanti. Bu sta na Novidadi Kriolu. Stória di Cabral é más novu videoclipe di Putus Kriolu. Es tema dja sta ta sirkula na YouTube, gosi N ta dexa-u ku un txerinhu. Nu ten orgulhu di fla mi nos k'é fiu afrikanu Dja nu luta ti nu vense Nu toma nos liberdadi na mô Pamodi N ta amau pa senpri nha des ilha. Bu sabe na prugrama Novidadi Kriolu bu ten pusibilidadi si kalhar di konxe artistas ki inda bu ka konxeba ka ki ken sabe bu ta interesa di ten des na bu playlist. Gosi N ta trazeu tema Supera di HK Nos Ki Rigide. Nhos txeka un txerinhu. N sabe ki nos vida ti dbi muda mami É so nu spia pa frenti nos vida d'muda mami N ka kre vive vida ki ja fka pa Novidadi di gosi ta bai pa bo ki é fã di Tony Fika. E ta traze-nu tema Bu Muda. Videoclip des tema dja sa ta roda na YouTube. Te duedu horas ki sentimentu dja kaba. Dipôs di 6 mês di lansa prujetu Voz y Versu ku tema Ka Pode Finda, 44 Music dja volta a riuni artistas pa traze novidadi. Des bês es ben ku Voz y Versu Parti 2 ki ta ben ku tema Nu Ta Fila. Es múzika ta konta ku partisipason di Rive, Ela Barbosa, Cés Fey, Fred Ked, Dany Ferreira, Jay Yo y Neyna. Falta poku pa bu konxe es tema si bu ka ben odja es vídiu dipôs ki es sai. Y Neyna dja fala a rispeitu di es tema y e ta fla ma e ta xinti orgulhu di rizultadu. Artista Neyna partilha na se redi sosial ta fla, N tive o prazer di dividi es obra di arti ku grandis jovens talentus kabuverdianu y N ta spera ma nhos ta ben kurti rizultadu sima nos nu xinti na faze-l. Ku korason xeiu N ta agradese tudu ekipa di 44 Music pa konviti di partisipa nes grandi projetu y ta aproveita pa parabeniza a tudu artistas pa tudu sforsu y didikason ki nos tudu nu tevi pa txiga nun rizultadu ki dexa-m tão orgulhosa. Kenha tanbê ki sta kontenti di partisipa nes projetu é artista Fred Cady, ki fla na se redi sosial u siginti, Mesmu sen palavras pa splika nhos gratidon ki N ten pa es projetu. Thanks mesmu di fundu kurason pa nhas manu Cés Fey, Haley, Chantry, ekipa di 44 Music interu, pa es mamai di sforsu y realizason di Voz y Versus 2. I tanbê pa kel kunfiansa ki nhos tivi na mi pa ajuda nhos rializa. N ten sertéza ma nhos ta ben ama es múzika li. Tanbê el ta agradese tudu artistas ki partisipa nes prujétu. Ainda el ta fla, Nhos surprende-m más inda i foi un ónra di partisipa li djuntu ku nhos tudu. Bon, expectativa é grandi sobri es trabadju, pamodi rizultadu di primera, kasi, foi surprendenti mesmu y kai ao gostu du públiku. Nos tudu nu ta spera ma múzika di voz y versu 2 ta ben agrada-nu tanbe, ka? Dexa na kumentáriu si bu gosta di es prujetu, si bu ta atxa interesanti ora ki artistas ta djunta pa traze kes tipu di múzika la, dexa li y nu ta konta nun prósimu novidadi kriolu. One love!